Mau punya tiket beli. Maksud saya Ya. mau keluar punya negeri. Oh, jadi maksudnya lu mau keluar negeri? Nah, maksud punya saya tuh begitu. Oh, keluar Saya mau negerinya. keluar negeri, Pak. Keluar negerinya kemana? Ya, Cilangkap, Cilangkap. Cilangkap, bukan luar negeri, itu mau luar desa. Aduh, Ini Indonesian Jindes, Indonesian. Iya. Yes, yes. Iya. Pokoknya berapa punya tiket, saya punya bayar. Ya sebentar tunggu ya. Ya, ya, Pak Satpam. Tunggu, ya, ya. Silakan. Sare di dinya we tadi lebet. Tah. Naon? Ah. Itu bisa. Orang Jepang kau bilang naon? Tah, nah, Susah nih. bane haseh we raha. Iya, ha. Oke, patah hau. Kita harus naik kapal ini hari juga, Mama. Iya, makanya kita ke Amerika ya, Pak ya? Hah? Amerika. Iya, Jepang. Amerika, Pak. Pak, jangan pesan dulu ke Amerika bilangnya. Hah? Ke Amerika. Eh, boleh saya tahu Bapak tujuannya mau kemana, Duduk Pak? aja, Nak ya. Hah? Bapak mau kemana? Oh, ini istri saya. Ya udah mau ke Amerika. Enggak maksudnya Bapak ini Koko nih, koko nih. Ah. Koko nih, koko nih, koko. Lu jangan ngomong dia kagak ngerti. Nggak ngerti percuma lah. Eh, maksudnya Bapak nih mau arahnya kemana? Ke Amerika. Istri, itu anak. Iya. Yang saya maksud gini, tujuannya Bapak apa Singapura, apa Amerika atau Amerika. kemana? Amerika. Amerika. Ini Saya istrinya. Ya, ini Saya istri. istrinya. Iya, Mau ke Jepang. Laki bini bisa misah Gimana begini. nih? Amerika, Bapak. Istri. Amerika. Kapal, naik kapal. Naik kapal. Apa aja malu-maluin aja, Pak. Anak udah segede gitu masih budak aja. Tuh, Amerika. Ini istrinya? Iya. Oh, ini suaminya? Iya, suami saya udah lama. Betah punya suami kayak begini ya. Ngomong itu apa aja itu. Bagaimana tiket? Ini Oh, juga tiket. termasuk Anak-anak saya, anak kita berdua. oh Gitu. Ini, Tapi nggak budek. Anak, anak. anak dia. Boleh saya daftar namanya siapa? Iya. Ibu siapa namanya, Bu? Nyonya Bolot. Nyonya Bolot. Bapak Emangnya yang jual tiket lu? Pokoknya tiketnya yang ini ya, yang kelas paling ini bagus. Bapak siapa namanya, Pak? Bapak siapa namanya? Berapa duit harganya? Saya bayar, berapa pun saya bayar. Budek hidup lu. Yang penting saya supaya berangkat ini hari juga. Bapak siapa namanya? Bapak siapa namanya? Bolot. Jangan suka naik-naikin harga tiket. Modar lu, modar lu. Bapak jangan malu-maluin. Bukan bisa naikin, seorang pegawai harus bisa nurunin harga dong. Adat gede budek lah gudang. Nyanyo orang kata kagak denger. Pokoknya ke Amerika udahlah, Pak. Ke Amerika udah cepetan yang paling bagus pokoknya kita ngeri di sini kalau anak kita diperkosa gimana? Soal tiket Mbak bisa saya atur, asal tahu aja Yaudah, persoalan. pokoknya saya mau ke Amerika bertiga. Mau apa? Mau apa? Mau apa dia? Udah, yang paling bagus, paling tinggi saya bayar berapa aja. Cepetan, cepetan. Maksud gini, Pak. Soal tiket bisa saya atur, asal Bapak ngerti caranya, Pak. Oh, begitu. Iya. Kalau perlu, kapal boleh cari saya kapal satu, perlu saya beli kapalnya. Kuping lo aja pikirin. Pak, kita Bukan yang paling apa di bagus. Jakarta ini kita sudah nggak betah rasanya, Iya, nggak iya. aman. Khawatir sama anak satu-satunya. Indonesia tidak aman, ah. Iya, saya takut anak saya nanti diperkosa orang. Iya, maka iya. Iya nggak? Kalau bagi saya diperkosa nggak apa-apa. Nanyo, perkosa, nanyo. Nanyo, wakarimasen, Si nanyo. Nanyo mah belum pulang. Coba tiket 3. Yang paling bagus. 3 jadi 1,5 juta. Berapa aja deh, cepetan Berapa? pokoknya 150.000? 150 dulu, tapi sekarang 3 1,5 juta. 1,5 juta. Jadi satunya 500. 3 berapa duit? 1,5 juta. Kamu jadi pengaman, jual tiket saya bini lo. gua. 1,5 juta. Berapa duit? Oh, bertiga 1.500.000. Iya, anak kagak ngerti nih. Lu yang budek gua. Coba. Bisa. Ayo cepetan, Pak. Nanti setelah dibayar tiketnya, bapak sama ibu sama anaknya bisa istirahat. Ya. Gitu. Ya udah, yuk cepetan, Pak. Pesen. Tujuannya tadi kemana, Mbak? Amerika. Amerika ya. Kenapa? Suka jangan suka ganggu bini orang dong. Wah, gue sih Nggak, bener cuman- apes dah. Cuma Saya nanya istri bapak tujuannya bertiga nih ke Amerika. Sini mama. Mama, mama dilelek juga gak kenang loh. Yang mama lo, mama gua. Nih, pakai kartu kredit aja udah. Yang mau yang mana, Pak? Kartu, kartu. Versace. Model dia nggak ngerti. Oh iya. Kita ini bertiga aja ya, bertiga sama anak gitu. Nih kartu kreditan. Kredit nggak pakai tan. Kredit. Udah diurus Bisa kan? Iya, udah di diurus. sana. Pegang mama. Iya, Papa. Mama tuh dilelek kali mah. Ya, Kira-kira kapan kapal hiber? hiber. Terbang Apa? maksudnya, Pot. Oh, Jam terbang. 1, Pak. Dia Sunda soalnya. Jam 1. Jam 1. Kalau nggak jam 1 mungkin Ici. Kita pakai Kalau nggak Ici, Ina. Saya bisa pakai dua kapal kan? Bisa. Iya. Saya pakai dua kapal. Ici. Oh, jadi Pesan jadi dua. maksudnya dua kapal. Dua Istrinya bisa kapal nanti. Nanti kan bisa pindah-pindah. Oh ya pindah-pindah di atas. Mati lo. Kenapa pergi ke luar negeri? Why? Why? Enak gue jadinya ngomong dia itu. Lah kapal bisa pindah-pindah di udara. Harusnya saya turis ke sini. Iya, tapi nyonya sabar dulu. Tadi katanya mau tidur. Ya kenapa dia berangkat luar negeri? Di sini katanya nggak aman. Honto desho. Wow. Cepet dong, kapalnya suruh kemari. Lah kapal masuk dalam tiket. Ah, tunggu aja. Ah, di sana duduk bareng-bareng. Nih, Iya. nih, tuh. Situ. Iya. Ini udah ngomongnya nggak ngerti ini. Budak mati gua nih. Koko nih. Kokona kayak ngakak. Tidur eh, tidur. Tidur di hotel. Nanti ada AC dingin. Iya. Gimana nih orang Tawa Jepang? gue nyot lu ah. Anyo. Saya biasanya naik kapal bukan di Stamplas ini. Aduh. Kalau kapal mah bukan stamplas. Ada juga itu halte. Tuh. Dia biasanya. Hai. Hotel koko ni ikura desu ka? Iya. How much? How much? Hah? Ikura desu ka? How much? Oh, How much? Tidur, eh? Berapa Hotel. tidur satu malam? Oh, itu tergantung orangnya. Misi. Mbak. Hai. Misi. Oh, Datang lagi orang gila dah. Mau apa, Pak? Mau apa, Pak? Hah? Mau apa, Pak? Anyo cepot. Kenapa? Kenapa, kenapa nih? Begini, Ya. Bapak punya cepot. Bukan Bapak punya cepot. Hah? Cepot, Bapak mau apa gitu? Oh, Wah, Pot. bener-bener Ya. nggak waras nih orang nih. Kenapa coba-coba ngomong yang jelas? Begini, Pot. Ya. Saya mau beli punya tiket. Mau Hah? mau punya tiket beli. Maksud saya Ya. mau keluar punya negeri. Oh, jadi maksudnya lu mau keluar negeri? Ah, maksud punya saya tuh begitu. Oh, keluar Saya mau negerinya. keluar negeri, Pak. Keluar negerinya kemana? Ya, Cilangkap. Cilangkap. Bukan luar negeri, itu mau luar desa. Aduh, Ini Indonesian jindes. Indonesian. Iya. Yes. Iya. pokoknya berapa punya tiket, saya punya bayar. Ya sebentar tunggu ya. Ya, Pak Satpam. Satpam. Tunggu, Ya. tunggu. Tunggu saya urusin ini dulu. Ah, sedikit Tiket. lagi siap-siap. Kapal akan masuk. Perhatian, perhatian. Pintu teater 2 sudah dibuka. Maaf salah. Saya ulangi. Perhatian, perhatian. Pintu air sudah dibuka. Maaf, salah lagi saya. Pintu saya air, ulangi budeg lo. lagi ya. Perhatian, perhatian. Seluruh penerbangan hari ini ditunda. Penerbangannya harap maklum. Ayo naik. Belum. Ditunda. Pak nginep sini aja ya, Pak ya. Katanya lambat. Penerbangan ditunda, ada gangguan asap. Kita di depan, naik ke depan. Naik asap loh. Papa. Sini dibilangin dulu. Ah, Pak, kita nginep sini aja, Ini Pak. kagak ngerti nih. Lu yang budek gua lu halayin. Ah, nginep sini aja. Kapalnya nggak jadi terbang. Nggak jadi, ada gangguan cuaca. Oh, delay. Iya, delay. Delay. Delay apa dian tahu? Hah? Jadi Delay. bagaimana? Jadi sementara ini penumpang ditampung di hotel ini karena kapal ada gangguan. Pak, nginep sini aja ya. Kalau gitu saya tidur jadi sini nginep. ya. Ya tidur sini aja. Iya.